Mi pensamento ta cu nos hende muher semper ta den ta evolucionando, ta cambiando y esey ta parti di ta un hende muher, dus mi ta pensa cu ta tremendo cu independientemente di cua fase bo ta pasando dor di dje toch bo por persigui bo soño di ta en Miss Universo. No, esaki ta algo cu mi no ta en contra di dje, mi ta pensa cu e ta algo cu cada quien por haci si nan tin mester di dje, si nan ta sinti cu nan tin mester di dje y cu ta bay aumenta nan self confidence, pero den mi caso mi ta contento cu loke mi tin fisicamente going on, mi ta bay gym, mi ta mantene un estilo di bida di comemento saludabel, dus awor aki ta dos luna so mi tin, dus mi ta focus riba, correcto, mi ta focus riba e cualidadnan cu personalmente mi ta haña hopi importante di ora di luci na El Salvador.